Bienvenue Anna, on t'attendait, tu as osé, on a osé. Bienvenue Anna, on t'attendait, tu as osé, on a osé. Bienvenue Anna, on t'attendait, tu as osé, on a osé. Bienvenue Anna, on t'attendait, tu as osé, on a osé. Bienvenue Anna, t'es une telle beauté, on a osé, on a bougé, on a rivé, on a sauté, on a sauté, on a bougé. Tout ça veut que l'on est what? Tout ça veut que l'on est what? T'as moi qui me souviens anonyme, non, correctement, et ça, tout ça veut que l'on est. Hey, bonne nuit Anna, on t'attendait, tu as osé. Bienvenue Anna, on t'attendait, tu as osé, on a osé. Tu savais que l'on est ultra, oui. Tu savais que t'as moi qui ne souffre anonyme, t'as moi tranquille, roule et me rotando, oui. Tu savais que l'on est que je ne vais coger ça, t'as moi qui tranquille, cogiendo la pièce, aha. Bienvenue aux souffres anonymes, ya ya. Bienvenue aux souffres anonymes, ya ya. On est pas dans tout ça, oui, tu vois les déjà. Bienvenue Anna, bon clock là, bon clock là. Tu as osé, on a osé, bah, bah. Tu as osé, on a osé. Puro selecta. Bienvenido aquí en el Sufrán Anónimo con nosotros, Ana. Te queremos mucho. Gracias por la visita. Haiti Cherie says Haiti is my beloved land. Oh, I never knew that I'd have to leave you to understand just how much I miss the gallant citadel where days long ago brave men serve this country well. Where sun is bright, or even with soft moonlight, a shading tree, Creole maiden for company, a gentle breeze, a warm caress if you please. Work, laughter, and play, yes, we'll always be this way. Haiti Cherie says Haiti is my beloved land. Oh, I never knew that I'd have to leave you to understand just how much I miss the gallant citadel where days long ago brave men served this country well. Moonlight, a shading tree,
dance if you please. Work, laughter and play, yes, we'll always be this way. Toi, t'aimes pas l'amour? Moi, j'aime pas l'amour. T'aimes pas l'amour? Mais est-ce que ça existe un latino sur Terre qui aime pas l'amour? Oui, toi. Et c'est ma propre femme qui me le dit. Oui. Et ta femme, là, elle te dit merde. Merde? Ma propre femme me dit merde. Mais jamais ma femme m'aurait dit ça. Aujourd'hui, ta femme te le dit haut et fort. Merde. Mais pincez-moi quelqu'un. Écoute, chérie. Je sais pas c'est qui t'a croisé ici, là. Mais comme on dit par chez vous, la mauvaise compagnie, là, ça corrompt les bonnes mœurs. J'ai jamais été aussi bien accompagnée de toute ma vie. Puis quant aux bonnes mœurs, là, t'es très mal placée pour parler. Bien accompagnée? Mm-hmm. Mais... Attends, je comprends pas, là. Je veux dire bien entourée, bien enveloppée, bien abordée avant d'être très bien bordée. Attends, je comprends toujours pas, là. Tu veux que je te fasse un dessin? Arrête de faire ta mystérieuse, là. Parle-moi directement, franchement, là. J'ai rencontré quelqu'un. Quoi? Ici? Non, pas un. Non, pas un. Une. Une? Mais tu as dit que t'as rencontré quelqu'un. Oui, j'ai rencontré quelqu'un qui s'avère être quelqu'une. Une? Oui, parce que je te rappelle qu'en français, le un enveloppe la une. Parce que je te rappelle qu'il n'y a pas encore de prison mixte. Toi? Avec une femme? Puis une maudite belle à part de ça. Impossible. Écoute, tu serais étonné. Même pas pour te dépanner. Bon, tu sais quoi, tu m'en veux à ce point-là, là? Tu veux me torturer, c'est ça? Juste un peu. Mais je suis en train de perdre la boule, moi. Mais dis-moi pas que t'es jaloux d'une autre femme. Hey, pour une fois qu'on partage les mêmes goûts, le même désir pour la même chair, le même sexe. Arrête! Écoute, chérie, là, j'ai dit aux enfants que t'es partie en Haïti d'urgence. Allez soigner ta mère qui est très malade. Très, très malade. Ça fait juste 2 semaines que t'es ici, là. Puis je dors plus. Je mange plus. C'est vrai. Ta mauvaise conduite. Tes facultés affaiblies. Regarde où ça nous a amené tout ça, là. Tu devais m'attendre à la sortie du resto. C'est moi qui devais conduire. Tu parlais avec cette salope puis tu voulais que je t'attende. Beauté, la salope dont tu parles, c'est une collègue de travail que j'ai croisée avec toi à la sortie du resto un samedi soir. Mm-hmm. Mais il n'y avait pas de quoi faire un plat. Les regards qu'elle posait sur toi, c'était pas ceux d'une collègue de travail. Chérie, tu dis la même chose sur la voisine, sur tes copines, sur les serveuses, sur mes collègues de travail. Dieu m'a fait beau. Et charmant. T'as dit quelque chose qu'on a volonté de Dieu, chérie? Oui! Quand Dieu te fait charmant, séducteur, coureur, infidèle. Infidèle? Mais chérie, ça c'était avant de te connaître. Comment être infidèle avec une femme aussi belle, très belle, généreuse, gracieuse, adorable? Une perle. Mais une perle. Jalouse. Jalouse malade. Jalouse grave. Au point de me faire croire qu'elle est aux femmes. Mais chérie, c'est pas de la jalousie. C'est quoi alors? Comment t'appelles ça? C'est de la prévention. C'est de la protection. C'est de l'amour, mon amour. Mais toi, tu comprends rien à l'amour. Et pourtant, je t'ai donné mon cœur le premier jour. Tu m'as donné ton cœur et ton corps. Mais quand tu te rapproches d'un autre corps, je perds l'honneur. Ton père et mon père étaient des infidèles. Ils butinaient ici et là, des enfants naissaient sans père et sans repère. Mais moi, je veux pas que mes enfants perdent de vue leur père. C'est-tu clair? Chérie, depuis 3 semaines, là, je fais la vaisselle, la cuisine, le lavage, le repassage, l'aide aux devoirs. Ça fait à peine 3 semaines que t'es ici, là. J'en peux plus. Je dors plus. Je mange plus.
Écoute, chérie, je suis fatigué. Je suis très fatigué. Être papa, là, c'était pas dans mon programme. Et encore moins un père monoparental. Avant de te croiser, là, j'avais d'autres projets, d'autres ambitions. J'ai fait un paquet de conneries, là. J'ai même fait de la prison. Et puis un jour, je te découvre derrière la caisse d'un dollar à main. T'es si belle. J'avais 22 ans. Et moi, j'en avais 24. J'ai su à l'instant même que t'allais être le soleil de ma vie. Mais depuis deux semaines, là, le soleil, il se lève plus. Mais c'est parce que t'aimes pas l'amour. C'est vrai. Quand t'es pas là, j'aime pas l'amour. Je vais rentrer dans une semaine, mon cœur. Mais comme t'as fait croire aux enfants que j'étais partie en Haïti pour aider ma mère là, de façon urgente là, parce qu'elle était très, très, très malade, ben tu leur diras que maman et grand-maman les embrassent très fort. Haïti chérie, pis bel pays, passez où l'enfant, faut moins t'inquiéter. Pis comment elle va ta mère, elle? Elle va beaucoup mieux. Mais elle se pose des questions. Elle se demande si pendant que je m'occupe d'elle, toi, tu t'occuperais pas d'une autre.